ready. And final countdown. Attention please. Wojsko drugie gotowe? Okay. So attention please and the final countdown. 5, 4, 3, 2, 1.
Proszę Państwa, duża wrzawa w sektorze kibiców Zagłębia, no właśnie, i tam zwycięstwo Zagłębia. Wygrywa to spotkanie 1-0, także 3 punkty do rozpoczęcia w pierwszym turniejowym dniu i również taki sam wynik 1-0, zwycięstwo czeskiego MK Lada Bolesław z nad MKS-em z Niczem Pruszków. Także dwa identyczne wyniki i mamy oficjalnie zamkniętą tą kolejkę. A za moment rozpoczynamy kolejne spotkania 17:20, więc wielka prośba do sędziów o ustawianie już